Ma võin sattuda täiesti tavalise maastiku keskele. Sellel maastikul on mingi eriline värv. Sel hetkel on mingi eriline heli või täielik vaikus. Ja see jääb kuidagi nii, et mitte et ta mind kummitaks, aga see jääb, see on minu hetk. Ja ühel hetkel ma võtan selle siidi ja hakkan raami taga seda hetke maalima. Ja see ei ole dokumenteeritud maastik sellest kohast. Ma ei saa jäädvustada seda heli, lõhna või valgust. Ma saan läbi enda tuua esile ainult selle emotsiooni. Ja see võib olla hoopis teissugune lõpuks. Ja ta ei pea meenutama üldse mitte maastikku. Aga ta on minu mälestus sellest hetkest seal sellel nähtud maastikul. Ma maalisin oma esimesed kangad siis, kui ma olin 9. või 10. klassis. Ma astusin Erkisse mõttega, et ma saangi seal õppida kangamaali. Ja ühel esimese kursuse kevadsemestril unustas õppejõud meid ruumi koos värvide ja vahanõuga. Ja nii see algas. Ja see ei ole lõppenud. Mina iseloomustan ennast kui kunstniku võib-olla kõige rohkem sedapidi, et ma olen värvihaigusest nakatatud terveks eluks. Minu elu ilma värvideta oleks surmavalt igav või täitsa läbi. See, kuidas pilt mõjutab inimest, kuidas ta kujundab inimest. Seda me paljudel juhtudel ei teadvusta endale. Et pilt võib olla tavalisele inimesele, kes pilti vaatab, väga suureks inspiratsiooni allikaks omakorda. Ma toon näite lapsepõlvest. Mina olen kasvanud sel ajal, kui lastetoas ei olnud mitte pallide või nukkudega tapeet, vaid oli pilt seinal. Ja ma tean, et ma vaatasin pilti ja lapse fantaasia on nii piiritu, et ta näeb seal pildi peal hoopis midagi muud. Ma tean, et vanemate toas oli üks maal, kus olid rohu tuustid. Ja ma alati vaatasin ja mõtlesin, mis on selle rohu taga. Noh, nii kummaline, kui see ka ei ole. Me paljudel juhtudel võtame endalt ühe osa elust ära, kui meil ei ole sellist fantaasiarikast pildikeskkonda. Et see oleks üks asi, mida võiks vahel teadlikult kas või kasutada. Kunstniku jaoks ilmselt on kõige olulisem alati see, mida ta oma loomeprotsessis teeb. Et ma võin igasuguseid asju teha ja ma olenki elus hästi palju erinevaid asju teinud. Aga kui ma ei ole kaua aega saanud maalida, siis ma tunnistan ausalt, ma muutun pahuraks inimeseks.
Ja ma isegi ei teadusta seda alati, aga see rahulolematus hakkab igas sammus välja paistma. Ja vahel, kui ma siia üles tulen üle pika aja, mitte üles, ma tulen igapäevaga, üle pika aja saan sinna raami taha või on selliseid vahekohti, siis kui ma hakkan seda siidi peale tõmbama, siis ma järsku tunnen, et ahah, ma kuidagi olen siis jälle ise enda elementis. Ja ma võin öelda, et minu kõige õnnelikumad hetked on möödunud kindlasti raami taga ateljees siidi maalides. Üks asja on veel, kui ma kavandit alustades ja kavandi valmides teaksin, mis raami peal hakkab sündima, siis mul ei oleks põhjust üldse maalida. Et see teadmatus on kõige huvitavam, just selle protsessis osalemine. Kui kangas on valmis, siis jah, ta võib sattuda näitusele. Aga siit kanga kasutamine interjööris on üsna komplitseeritud. Nüüd tuleb appi tehnoloogia ja tegelikult loomisprotsess jätkub, sest sellest ühest siit kangast on võimalik luua autoritiraas. Autoritiraas annab võimaluse kangast kasutada väga mitmel erineval moel interjöörides. Näiteks paneelkardinana, roomakardinana, ruloona, aga seinatekstiilina või ruumi jagajana või kas või paksemas versioonis näiteks garderoobi uksena. Kuni diivani padjani välja. Tiraseeritud kangal on veel mõned väga head omadused. Ta kannatab päikest, see tähendab seda, et kangas ei pleegi, ei muutu hapraks. Ja kangas on masinas pestav. Ma võin oma kangastele julgelt anda 10-aastase garantii. Kui ta ripub akna ees, siis temaga ei juhtu mitte midagi. Me kõik vajame oma keskkonda. Midagi, mis meie hinge toidaks. Ma olen õnnelik, et ma saan selliseid asju pakkuda ja minuga võib alati julgelt ühendust võtta.